Shalom, i dam ciat hia le guai, khatvei i channel panin ah kimu kik thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah, i omna ciat ah Pasian in ah hong kem in ah haksatna buainate kawmkal pan mah in ah pen bel khatvei hun pha a ngah thei lai suak i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi cih pen a gen masa i hi. Tham lo in ah hih i channel subscribe hong mek in ah video te hong etsak in like hong piak comment hong gelh vekpi tungah nakpi takin ah ka lungdam in ah comment te kong thuk man nai lo hangin ah hun ka ngah tak ciangin ah a vekin ah sim in ah hong thuk kik ding hi ing cih pen hong zasak pak ka hi hi. In ah tuzan panin ah tu ciang kikal in ah hih Iran le Israel kikawmkal buaina tawh kisai in ah pen bel i phak tantan le i theih khak tantan a kihawm sawn kik ding i hi hi. Tua i pat nading in ah hih ko gamdang panin ah Israel ah sangvai in ah a omte tawh kisai panin ah pansuk masa nuam hang in ah gam tuamtuamte in ah a diakdiak in ah Sente ahi zongin ah, India te ahi zongin ah pen bel hih Israel ah sangkah in ahi zongin ah, nasem in ah ahi zongin ah a om a gam mite uh pen sayen kaikhawm in ah a gam uah ciahsak dingin ah vaihawm uh hi cih thu hi in ah, tu tadin ah pen hiah Israel ah airport pen kikhak lai ahih manin ah pai theih nading om lo ahih manin ah Jordan ah pai phot dingin ah Jordan panin ah lenkhia ding cih bang danin ah a na gel uh hi in ah, tham lo in ah sang panin ah zong pen thu hong kizasak in ah gam tampi takin ah pen bel a gam mite uh pen Israel panin ah puikhiat sawm ahih manin ah na tan yung ciat uh pen bel na kawntek un, na hopih un. Tua hi leh no i tan yungte in ah pen bel koi danin hih ding hong cih tungtawn in ah na gamtang un cih pen bel sang panin ah hong kisawl thu ahi hi. Ahi zongin ah hih lai ah mi gamte kisamkhia in ah kipuikhia ding cih a kigel a kisa ngengngang i muh tak ciangin ah i lungsim hong lau thawngsak leh zong hong kipahpihsak mahmah hi napi in ah ei a ding i ngaihsut tak ciangin ah pen i tan yung i settuai ah i phial zongin ah pen bel lawpna luat om lo in ah i gam ah ciah kik ding cih zong lah ahi cipi mah hi kawikawi ahih manin ah cih bang danin ah i lungsim pen bel hi bilbial in ah om hi cih thu ahi hi. In ah tu zawh nai 48, tu zawh tu pan kipan ni nih sungin ah pen bel USA te in ah 12 F-22 a kici le F-35 a kici vanleng, gal vanleng hon khat pen hih Israel ah zat dingin ah puak ding hi cih thu ahi hi. Tham lo in ah USA in ah official lian in ah kipuak hi cih thu a genna a om loh hangin ah news tampi takin ah pen bel USA in ah pen bel Israel a dingin ah bom GBU 57 pen bel puak limlim ding hi ci-in ah kilamen hi. In ah tua bom GBU 57 bang pen bel USA in ah Israel te zat dingin ah puak zenzen bang hi leh pen hih bom pen a gihna pen bel kilo 13,600 pha in ah tua pen bel hat mahmah ahih manin ah leinuai ah pen bel mita 61, pi 200 dong ciang a thuk suk dong pen deng zan suk zo hi ci mawk hi. In tua zah in ah a khauh bom pen bel USA in ah Israel te a dingin ah hih Middle East tun khin ngelngel dingin ah media tampi takin ah lamen lai hi. Bang hang hiam cih leh zan a i video te sungah zong i gen hi in ah Israel te in ah pen bel tua Iran te i nuclear bawlna tawh kisai leinuai ah mun tampi a omte nuai zan theih nadingin ah official in ah USA te kiangah huhna ngen hi i cih ahih manin ah tua tungtawn in ah pen bel USA te in ah tua i gen bom namte zong pen bel puak limlim ding hi ci-in ah media tampi takin ah a lamen uh ahi hi. Tuate tu malang siah pen bel USA te in ah tua danin ah Israel te pen galvan tawh ahi zongin ah tua khit teh a galkap mahmah tawh ahi zongin ah tampi a huhna uh om khin ahih sam hangin ah pen official in ah huh ung ding khawm ung ci-in ah a gen lianna pen bel om cian lo in ah ahi zongin ah tun pen USA galkap lian a muanhuai khat tung panin ah bang thu kiza hiam cih leh Israel te a huh dingin ah USA in ah a galkapte paisak hi cih pen bel thu kiza hi ci-in ah Israel te i local media ah suak hi. Tua ahih manin ah official in ah pen bel Israel te a huh dingin ah USA galkapte zong a kipaisak hi cih ding thu a suak ahi hi. Tuate tua i gen za a om mah bangin ah tua Iran ah galvai pen bel Israel te in ah min a na pia uh hi in ah The Strength of Lion ahih kei leh Rising Lion ci-in ah hih a thahat humpinelkai cihnopna min a na pia uh hi in ah tua min tawh amau report neu khat tuni hong khahkhia uh in ah, tua a report sung ua pen thu nga kong tenkhiat om in ah, tuate kihawmsawn pak le hang in ah, khatna pen bel Iran te i nuclear bawlna khuapi mun li pen bel kideng zan thei hi ci in ah amau report pia hi. In ah tua mun lite pen bel tua dan in ah a kideng zan theihna tungtawn in ah pen Iran te i nuclear neih nading in ah a kitangsam tua uranium pen bel a kicing a ngah theih nading uh tampi tak tua teng in ah khaktan tuam hi ci in ah amau a report uh ah gen hi. In ah tua a den zanna uh tawh kisai zong pen bel a video hong khahkhiat uh om in ah, tua video pen hih hi in ah muh nop vanvan veve hi cih ding khat a suak ahi hi. Tua khit takteh a nihna ah air defense system a kici hih vanlam panin ah galte i thu le la ngaih theihna, zak theihna, phawk theihna le dal theihna tawh kisai, set le nasepna tawh kisai a kikoihna mun thum, khuapi mun thum ah tua air defense system a kikoih teng pen kivatzansak thei hi ci in ah a report sung uah gelh uh hi. In ah tua bangin ah a vatzanna uh video zong pen bel hih hi in ah, tua dan in ah hih Iran te i air defense system pen mun thum bangah, khuapi mun thum bangah tua dan in ah a vatzan tak uh ciangin ah pen bel tampi tak a dal tuam ding hi in ah, ahi zongin ah mun dang, khuapi dang bangzah ah amau tua dan in ah air defense system nei lai uh cih pen bel a tisa in ah thei lo i hih manin ah tampi tak bel om lai kha ding in ah a lamet huai hi cih thu ahi hi. Tua khit teh a thumna ah military target ahihna uh tawh kisai in ah zong amau a report sung uah hong gelh in ah, tua lai ah IRGC headquarter a suksiatna uh, tua IRGC headquarter i cih pen bang hiam cih i video sungah gen khin hang in ah, tua tawh, tua khit takteh missile kholna pen bel mun nih ah suzan thei in ah, tua khit tak ciangin ah tua Iran te i senior commander Hossein Salami a kicipa zong pen bel na vat lum thei khin ta uh hi cih thu ahi hi. In ah tua dan in ah tua IRGC headquarter ahi zongin ah missile koihnate ahi zongin ah a vatzanna uh pen bel a video a tomno in ah hih hi in ah, tu-in ah tua Iran le Israel kikawmkal buaina pen ni li hi ta in ah, tu ni li sungin ah pen tu-in ah den a i gen Hossein Salami tawh a kigawm pen bel IRGC general a vekin ah hih teng pen bel kinuai lum khin ta hi ci in ah Israel te in ah tangko uh hi. Tua khit teh a lina ah tua report sung uah a guan uh thu khat pen bang hiam cih leh energy infrastructure a suksiatna uh khat zong kihel in ah, tua pen bang hiam cih tak ciangin ah short pulse gas a kici Iran te a dingin ah a minthang mahmah le a thupi mahmah gas sector khat hi kici in ah, tua zong pen tu-in ah Israel te in ah susia khin ta hi ci in ah a report sung uah gelh uh hi. Tua khit teh a ngana ah tua dan teng bangin ah operation nasia takin ah bawl in ah nuclear bawl nadingin ah a thupi munte a suksiatnate sung uh panin ah nuclear pen bel a leak ding, a kithehthang khak ding pen a lauhuai mahmah hi in ah, tua kithehthang kha le pen bel tua kim a a om mipite le tham lo in ah tua kim khengval a a om mipi tampi tak nangawn in ah zong pen bel sihna manna a thuak lawh ding hi mawk ahih manin ah amau Israel te in ah kidawm takin ah tua nuclear pen bel a leak khiat loh nadingin ah operation kibawl hi ci in ah amau gen in ah, tua tawh kizui in ah pen bel IAEA a kici hih International Atomic Energy Agency in ah a thusuahsakna uah bang ci hiam cih leh nuclear pen a leak khia tu ciang kimu lo hi ci in ah, tu ciang pen tua Iran ah tua dan in ah Israel te in ah operation sem in ah nuclear bawlna phualpi a banban in ah a suksiat hangin ah nuclear pen lengkhia in ah mipi a dingin ah lauhuai hi cih thu om nai lo ahih manin ah safe lai hi, muanhuai lai hi, lungmuan lai hi ci in ah thu suah uh hi. Tuate Iran te i cyber authority panin ah amau thu tangko hi kici in ah a cyber security lam pen kiheksak in ah ATM khawng in ah bangmah na sem vet lo in ah cell phone sungah zong pen bel ahi lo lo thu le la om mang hi ci in ah, tua ahih manin ah zum nasem khempeuh in ah pen cell phone ahih kei leh smartphone zang lo ding ci in ah order hi kici hi. Tham lo in ah tua zum nasem bek ahi lo Iran mipite khempeuh in ah pen bel WhatsApp limlim pen a phone sung uh panin ah lakhia hen ci in ah tangko hi kici hi. Bang hang hiam cih leh hihte tungtawn in ah pen bel a privacy uh, a security uh kihek mang in ah lauhuaina tampi amau a dingin ah om thei ding ahih lam pen tua Iran te i cyber authority te in ah mukhia hi cih thu ahi hi. In ah hih tawh kisai pen kua i sep hiam i cih tak ciangin ah Predatory Sparrow a kici cyber lam tawh kisai a siam kipawlna panin ah a sep hi kici in ah, tua kipawlna pen kuate khutnuai ah a om hiam i cih tak ciangin ah Israel-te i security khutnuai ah a om hi in ah, Israel-te tawh na deihtakin ah a semkhawm hi kici hi. Tuate i bawl hi kici ahih manin ah hih thu pen Iran-te a dingin ah lauhuai takpi ding hi cih thu ahi hi. In ah hih tawh kisai in ah pen Iran-te lam panin ah tuate i bawl hi cih ciang bek hi lo in ah Israel-te lampang panin ah zong amau bawl ahih lam pen bel tayahuan in ah thoh pian ahih manin ah man mahmah ding hi cih thu ahi hi. Tuate Axios a kici news ah bang thu hong suak hiam cih tak ciangin ah Trump in ah phal lo hi zenzen kei le pen bel Israel-te in ah pen bel Iran-te i kumpipa ahi kei le Iran-te i makaipipa Khamenei pen that khin zo ding hi ci in ah thu suak hi. In ah Israel-te in ah a thah theih nading a khuanahi pen mu khin in ah ahi zongin ah a that lo ahi hi ci in ah gen hi. Tuni in ah pen Israel-te i Defense Minister pa in ah media-te kiangah pen tua Iran-te i kumpipa pen bel Saddam Hussein tawh genteh in ah warning deihtakin ah na na pia hi. Tuate G7 panin ah amau statement khat hong bawl uh in ah tua statement sung uah bang ci hiam cih leh Iran pen bel mawhsak in ah no Iran pen hih kim le paam daih nadingin ah a nawngkaisak gam khat hi in ah a diakdiak in ah Asia nitumna lam gamte ah daihna nopna a om theih nadingin ah a nawngkaisak tawntung na hi uh hi. Tua ahih manin ah Israel-te in ah amau le amau a kidal nadingin ah tua danin ah na a sep ding mah hi ci in ah a statement sung uah gelh hi. Tuate Iran-te i Revolution Guards ah spokesperson in ah pen bel bang thu hong gen hiam cih leh Israel-te in ah ka makaite uh pen bel dawi sikha tuate i huhna zangin ah pen bel a banban in ah hong thahsak uh hi ci in ah a man mipi zak dingin ah thu gen mawk hi. In ah hih tawh kisai in ah pen bel a cih nading uh a theih loh man taktak hi dingin ah lamethuai in ah tua tawh kisai pen Israel-te i nainganyi a siam khat in ah a dawn kikna om in ah tua lai-ah a man bang ci hiam cih leh dawi zong hi lo, sikha zong hi lo in ah Pasian ahi hi ci in ah a man dawng kik hi. In ah tua a dawn kikna pen bel ka thangah mahmah thu hi citciat hi. Tuate tua danin ah Israel-te in ah pen bel Iran ah deihtakin ah galvai pan lai in ah sangeng ngang in ah na a sep laitak mah in ah pen Gaza vai zong a khawlcip hi tuan lo uh hi. In ah Gaza zong amau deihtakin ah na na sem in ah operation mah na bawlbawl uh in ah tun ah tua nung ah Mohammed Sinwar i sihna mun a video zong pen bel i video-te ah lak khin hang in ah tua a sihna mun a tunnel pi ah pen bel hiah Israel-te in ah pen bel bilatmi hi dan in ah sung neinei in ah tua a sun uh bilatmi pen bel cubic meter 250 bang hi ci zen hi. Hi dan in ah sung suk in ah tua tunnel pi pen bel a vek in ah hucip suk hi ci hi. Tuate Israel-te in ah Iran-te makai tampi tak a nuai lup khitte sung panin ah a thangah huai khat pen hih hi in ah amah pen media tuamtuam ah zong i muhsa hi in ah Major General Ali Shamkhani a kici hi in ah tun ah amah pen Israel-te in ah a nuai lum khin ta hi in ah amah pen tua Iran-te i top commander pa Israel-te in ah a thah lup khit tak ciangin ah tua pa mun a dingin ah hih pa mun a kipia hi in ah hih pa in ah tua pa i maban a zom hi in ah Iran-te a dingin ah top commander a sem ban ah tua IRGC a zong pen bel top commander mah in ah amah a kikoih hi kici in ah tua pan mun a lak zawh pen tun ah ni li sungah a lut hi panin ah bang hang hiam cih leh hua a top commander masa pa uh pen bel tua Israel-te in a thah zawh pen tun ah ni li ahih tak ciang a tua hi in ah hih pa in ah a pan mun a lak zawh pen tun ah a ni lina hi panin ah amah tun Israel-te in ah a nuai lum leuleu ahi hi. In Gaza tuni a kibawl khat a lunglut huai citciat ka sak khat bang om hiam cih leh Gaza pen tuni pen late i ni ci in ah bawl in ah pawi neu khat bawl uh hi. In ah tua lai-ah a late uh pen pahtawi in ah hoihtakin ah zem in ah hih man sungah i muh dan in ah hoihtakin ah bawl uh in ah tua lai-ah amau koi ci dan in ah tua a late uh pahtawi hiam cih tak ciangin ah no pen bel Arab gam makai khempeuh sangin ah muanhuai zaw in ah na zat theih zaw uh hi ci in ah pahtawi in ah la sa uh hi kici hi. Tuate hih video sunga zalzal pen kua hi leuleu hiam i cih tak ciangin ah Israel-te i Foreign Minister pa hi in ah media-te mai-ah aman bang thu gen hiam cih leh Iran-te i hong kap pheina hangin ah supna siatnate pen bel mipite bekbek in ah thuak in ah inn le lo tampi kisia in ah ahi zongin ah Iran-te in ah pen bel Israel galkapte a missile uh hangin ah khat zong tu dong ciang a thah zo om nai lo hi ci hi. Tua ahih manin ah hih Iran te in ah Israel te hong kap phei zia le Israel mipite in ah a thuak zia pen bel leitung galvai tawh kisai thukhun tawh kituak het lo hi. Tua ahih manin ah Iran in ah hih dan in ah missile zang in ah hong den pheiphei lai le pen galvai tawh kisai leitung thukhun nasia takin ah a palsat ahi hi ci-in ah aman gen hi. In ah zan nitak panin ah tu hih video ka record ciangciang kikal pen hiah ko kiangah pen bel li vei bang kibukna munah a na tai man ka hi uh hi. Tua hi in ah zan kim zan khang in ah kitai zel ahih manin ah i tai khit tak ciangin ah pen bel ka gensa uh mah bangin ah nidang dan hi lo in ah paikhiat nop hunin kipaikhia thei nawn lo in ah amau thuneite in ah message khat peuhpeuh hong khak masiah pen a phual ah a ki-om hi in ah, tua ahih manin ah tua dan in ah zan khat nih vei thum vei i tai tak ciangin ah i ihmut zong suak nawn lo in ah zan kimeng den in ah i lungsim bang gik nianua hi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh in ah tu zan le tu kikal li vei bang kitai hangin ah i Facebook Messenger channel ah i kikhah a om mah bangin ah sihna manna pen nunga tawh i teh tak ciangin ah a om lo phial hi ci theih thu a suak ahi hi. Tua hi in ah tua dan in ah Iran te in ah hong kap pheina tungtawn in ah sihna manna a omte sung panin ah zong pen bel pawlkhat bang pen bel misite pen bel tenkhiat ding a phal lo om in ah media te nangawn in ah a delete kik khawng uh om hi. Tua ahih manin ah ken zong hih lai-ah misi tua dan tua dan om hi cih kong gen ciang lo buang pen a man uh tawh hong lak ngam pha lo ka hi hi. In ah tua dan in ah i man khat peuh nangawn pen bel ei phalna om lopi in ah ut bangin ah kikhahsak, ahih kei leh ut bangin ah kizatsak cih pen bel i lungkim kei leh thu a kibawl thei hi in ah, a diakdiak in ah ei lam bangah bel tua dan thukhun gina zong om khol kei in cin, a om bang hi leh bel ei lam bangah pen bel man kinop zat in ah, kikhopna khawngah ahi zongin ah, crusade bawlna khawngah ahi zongin ah, pawi khat peuh ah, bang khat peuh ah, i lawhcinna khat peuh maw, bang khat peuh maw, i suahsak nop tak ciangin ah pen bel mipi kizaih ziau leh ahi thei kim lai pen bel tua ci lo in ah a kap nena sese, ahih kei leh a nui sesa sese khat peuhpeuh pen bel zoom suai in ah portrait tawh deih takin ah zaih in ah social media khawngah i khah mang tak ciangin ah pen a tuate lungkim kei in ah thu khat peuh hong bawl nuam hi leh pen bel a kibawl thei lo ding thu ahi hi. Ahi zongin ah ei lamah pen social media khawngah i man khawng kikhahsak mangin ahi leh pen a kilungkim lai sen dingah kiom ahih manin ah bel a lamdangpi bel hi lo hi. Tua hi in ah zan nitak le tu kikal in ah hih Iran le Israel kikawmkal vai i phawk khak le i zak khak thu pen tua teng ci pak ni in ah, hih i YouTube banah pen bel Facebook ah channel khat nei hang in ah, tua channel ah pen bel on the spot ci ding hi ah, a hun lap zaw in ah pen bel ka hih theih tawp in ah hanciam in ah a lunglutte a ding in ah kong khah pahpah hi. Tua ahih manin ah hih i YouTube sangin ah zong a hun lap zaw lai a lunggulhte in ah tua i Messenger channel na na join un ci in ah hong gen ka hi hi. Tua pen a join nuamte a ding in ah hih i video i a description ah a link kong koih hi. Tua lai panin ah na na join un. Tuate zan nitak a i video le tu kikal in ah zong pen a munmun panin ah tampi tak mah in ah super thanks hong khak zel na hih man un ah ka lungdamna kigen zo lo hi. In ah hiah zani tuma nai 19 lai in ah pen bel Pau Khen in ah Australia dollar 15 hong khak in ah lungdam mahmah in ah, tuate Ke Thawh in ah USA dollar 10 hong khak in ah lungdam mahmah in ah, Tuangpi in ah zong pen bel USA dollar pek 5 hong khak in ah, Thangkap in ah zong USA dollar 10 mah hong khak in ah, tua khit teh Khai Khup in ah zong USA dollar pek 2 hong khak in ah, tua khit tak ciangin ah Lalnuam Mawi in ah zong Australia dollar pek 8 hong khak na hih man un ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua dan in ah super thanks hong khak tautau in ah i channel ah member hong lut teutau te pen na vekpi tung uah gen zawh lo in ah lungdamna kong nei a, Pasian in ah nong piakkhiatna uh pen bel thupha tawh hong thuk ngiat ding hi ci in ah ka lametna le ka upna ahi hi. Tham lo in ah i channel ah subscribe hong mek in ah i video te hong etsak in ah like hong piak, comment hong gelh na vekpi tung uah zong nakpi takin ah ka lungdamna om hi cih thu hong gen phapha ka hi hi. Tua ahih manin ah hih video na et laitakin ah i channel ah subscribe a mek nai lo na hih zenzen leh subscribe na na mek in ci in ah a kiphawksak i hi hi. Ahih leh guai, tuni tua zah ci pak ni in ah vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah thudang a om kei leh a hun zui in ah kimu zelzel sawm ding hi hang. Lungdam.